Arimu ba DSS nteere cia Chuka baugite muchara juria bakuriwa jwa 17,000 utikwana kinya nombi, bakiuga batibanwa na thirikari mwanka ibandike na kandarasi ya kiuntwire kana PNP. Bakiaria, baugite baetene na masukuru kurita baria bakwoneka baita kuritana kenda thirikari ibaingiria wirane buria bakwenda. Nicholas Chabari na riboti ii. Mwalimu power! Mwalimu power! Kiriro kia arimu ba junior secondary mwanka thaa ino no akithiite na mbere, indi bo bakiuga kinya mbeca iria bakurigwa 17,000 itikugana kuthi na mbere na kugura uguaya bwa banjiritie gwikirwa ati bakabutwa, nontu kinya tika bae bandike. Ugu bakiuga kinya bakathi na mbere na kujukia itagaria ringi kuthungira macukuru, kuruta baria bomba kwithirwa baremerete macukuru na babatiri kwithirwa bakibagwatia ndwaa ino ya kurwa nikenda bandikwa permanent and pensionable. Mwe tukwambiria kuandamana on Monday. There's a data that is being required on daily basis ya intern teachers who are absent and who are present. We don't need any explanation. Ni sisi hawa. We are not in school. Are we in school? No. We are not in school. We are on the road agitating for our confirmation. Whether you are going to get the data or not, we don't care. We are on the road and we want confirmation. 17,000 is not enough to buy fear, threats and intimidations. Ndenda kwira ois bara bautisha arimu betu, we are coming to smoke those teachers bau bwigite nagu cukuru. Tutawakujia wapi? Shule. Tutawakujia wapi? Shule. Anegwendi teacher tukwithira agu na mwarimu waku umwigite agu, tutawasmoke nyinyi wo. The fact that they are threatening to fire us, mati threatening kubuta muntu uti mwandike. Gonkibuta muntu uti mwandike atia? Ah, you cannot fire someone who is not employed. We are crying for employment. Riu matibuta muntu uti mwandike, ni matwandike first, makinacoka riu meciria gutubuta. Wazazi, kaeni na watoto wenu. Wale walimu ambao wako na pesa na wanalipa vizuri, kaeni na watoto ama wakae nyumbani. Lakini sisi kwetu ambao tunalipwa shilingi 17,000, hatuko tayari. Hatuko tayari kabisa. Mpaka tuongezwe mshahara na tupewe ambayo inaitwa permanent and pensionable. Bo bariuga batiganiritwe i ngugi iria bethiritwe bakirutana muchara uria bakurigwa, na kinya SHA nio no bakwenda na mbere ithi na mbere na kubagira, nikenda bathi na mbere na kwithirwa baina thiri igita riria bakuruta ngugi ciao. Gucoka cukuru unless we are confirmed. Unless thirikari ithungirire gatagati, yandike arimu. Because kiria tukubewa as the intern teachers is not even enough for ourselves. Pesa iongezewe ndio mwalimu akienda hospitali asiambiwe SHA haisimamii, SHA hailipi, pesa haitoshi. And by so doing, sisi tutakuwa darasani tukifunza, tukijua huduma yetu iko sawa na tukijua kwamba tumeajiriwa kandarasi ambayo ni ya kudumu. Confirmation power. Kuma Chuka Igamba Ng'ombe, Peter Nicholas Chabari.